Pat bam khatna zauc sam khou. Kalumlu rui hymei 156. Guang o, aniu nkhum keyna kata kalum khou, aniu tuang damcloumeipu Ringhpouc ma khou tangkhum key khou. Ravguangc tuang lat pa patlou twna chuloumei kathuic khou, Ravguangc tuang suaihiam phangmei sw kan diu. Ataw thu meic gaynamei lan patmei ravsuai tei suan sini ai rui zaylou puni the kalum khou. Tingkauh thu bammei Ravguangc Poubauhmei, ntu daina thuanc ku e, nang rui sei tuang kaganv gaymei tiilou e Poubauhmei. Thanmei tuang Sabbath tingmik khou nang rui aniu ta Poubauhmei, mi tuang thanmei tuang ravkai khou kalum kaganv kung tiiloumei ta daina thuanc ku e. Aniu tuang program Poubauhmei ta kainmei kathuic khou nang baanc kasilou e. Sei tuang Fresher Sunday tingmik khou Poubauhmei Ravguangc, participate swlou nimei kathuic khou khatni Poubauhmei, aniu khang pary gaymei phungc guang namei aniu tuang pastor ru khou ni suaihiamlou o, khatni program hei mapung phana tatchuina takei ngam khou nang rui sangzaylou o. Guangna bammei kathuic rui ni Poubauhmei, nang tuang thanmei tuang lat ta laalou lana aniu pumc khou Poubauhmei laalou lana, gaymei ta taanc pat ngammei sw khang, nsana guangna tat datmei sw mak khang Poubauhmei nang rui khalou o. Mi tuang program hei kahouhmei khou rui luaimei nganvna nang rui sangzayloumei sw kan diu twna huay pi tuang the. Jisu Khrista zanc khou rui, amen. Tau thu gay the, aniu tuang thuanna huaymei kaganv tei worship team rui kaganv guang laaloumei sw kan diu. Kaluai dana worship team za thang rui thuanc riulou da kuay e guang bam gaymei guayna ta. Aniu tuang ravsuai, aniu tuang latsa khou na rui thuanmei rap nga. Mi zat ki aniu tuang lu rui ningmei thuanna huaymei ganv hei aniu ganv lu dan sam khou. Reyliam khou hymdaih lu 8000, neihlana nang ta niw thuan e, nzianmei hymdaihmei Ravguangc, hymdaih lu 8000. Neihlana nang ta niw thuan e, nzianmei hymdaihmei Ravguangc. gaymei sw ni khou bam bam lou. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Aniu tuang guloumeipu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina meic guayna ta thuanc riu e. Nruangmei Christian Fellowship Delhi tuang phuamling biathangc ruina sei kadai swna aniu khou e guloumei guay ta kumna thuanc riu, kaluai dana thuanc riu e. Asei aniu tuang program khou ni kumna hyloumei ti the, asei aniu Fresher Sunday guang thatmei guay khang kalumloumei tuang Sunday twna aniu phuamling na sei kumna mi timei ki raengc palou e. Kumna sei hei nkunmei swna freshers guay khang huayneyloumei ganv nai puni. Kumna asei hei freshers a makmei thow kummei aniu RCFD khou guang rey liangmei nai bam ni. Nai bam e tu de nzianlouna nangniw bam khou tei mata khat dinglou o, nangniw lun howlou ni e, thaylou ni e, kumna chelouna ni tiilou ni e. Thow kummei asei guang reymei nai, mi tu nai the. Thangc ku the. Thangc ku the brother ni bam e, khou ni khat bam e. Kum, nangniw mata khat dinglou pu o, aniu tuang volunteer na card lalouna tiilou puni e, mi tei meic guayna thay how khang. Kumna, pai thangc ku the, che phangmei guay dungclou, dungclou da pu tho. Mi hei aniu Nruangmei tuang phuamling the, zaeng khou ruina aniu meic guayna Delhi khou bammei guay, Sunday pum pui tuang ravkai khou guangna aniu guay Ravguangc ta thuanc ku chammei tuang bam the, zaeng khou na asei guangloumei guay ta pai thuanc ku e, kumna guangloumei ganv khou ni nangniw guay Delhi khou bam bam puni tu thei, hei pui tuang phuamling khou kumna guanglou tan tan du khang nangniw guay zaeng huay ta tuang the. Kumna aniu tuang all members guanglou tan tanmei guay ta ni thuanc ku e, nangniw tuang cooperation, nangniw guay tuang support, nangniw guay tuang huayneyloumei paan khou ruina mi tuang phuamling ni kumna daic thauna kumna bam tuang the, nangniw ta ni kaluai tana sei kummei guay ta pai ni thuanc kumei ndauh da re. Kumna sei hei aniu Fresher Sunday na ramh makna sei aniu Men's Society guay khang huayneyloumei timei ge. Zaengna aniu asei ni kumna RCFD khou bammei phuamling khou bammei Men's Society guay khang aniu huayneymei ganv khou kumna kalumlou khou, mathangc khou asei hei RCCM, Nruangmei Christian City Mission tuang aniu Manipur khou bammei aniu tuang RBCC ni rey khou tu kumna RNBA tu bammei tei, hei tei le Nagaland khou kumna RBA tu bammei tei ni RCM. Hei kummei guay hei aniu guay hei phuam Manipur le Nagaland khou bammei ruina kasiam suamloumei tuang aniu metropolitan cities khou Delhi puni, Bangalore puni, Hyderabad, Chennai, Kolkata, Guwahati hei guay khou e RCCM tuang ministry paan khou ruina aniu mi tuang phuamling ni kumna nai bam tuang the, Delhi ni kumna nai bam tuang the, zaeng khou ruina sei hei RCCM khou bammei pastor guay khang ni kalum khou, RCCM tuang ministry khang ni aniu guay nkunmei swna hei kalum khou twna guay khou kumna zaeng huay tuang the. Kumna aniu pang khou thow kummei sw nuh nau niammei ni bam ke nuh e, thow kummei na surgery sw nimei tuang, ramh mak ge tei ni medical treatment ganv se kummei tuang ta bammei ni kumna Delhi khou tu nai bam gay e, kaniw khou ni ningtowmei swna aniu guay kumna kalum khou, kumna aniu asei kumna mass prayer sw la twna ai khou e, ding bammei thalayna, suan khwan sini ai na kumna khamhmei tei laalou pun the, kumna kaluai tana sa danmei ganv khou hei, aniu ningtow gay khang, aniu Men's Society khang kumna kalum khou, RCCM tuang ministry khang ni kalumlou khou, sw nuh nau niammei guay khang ni kalumlou khou, kumna asei guang thatna guangmei guay khang ni kalumlou khou, kumna freshers guay khang thu aniu kumna kaganv baina rey pana pastor ruina kaniw guay ta kaw pana kumna suaihiamloumei ganv nai pun de. Kumna ramh guayna hei guay tei main points na ai kumna sa palou tuang the, aniu meic guayna mass spoken prayer na sw khou, kumna individual aniu lungning khou ruina Ravguangc kachuloumei thalayna huayney nimei tuang nai puni, thuanc kulou nimei tuang nai puni, aniu lungning khou hei tei aniu meic guayna lung khatna chwn khatna swna huayney cham khou twmei guay khou kumna karianlou tuang the. Kummei tei meic guayna pu bung kai tei mass prayer sw khou ni, kathalouna, mei na suaihiamlouna, na tingam tu khang hei guay heng aniu khou na theiclouna ringcthauna kameipu, aniu Pu Ravguangc, Nazareth Jisu Khrista zanc khou na bang ai suanmei na neilou, Khamhmei sw neimei tingkauh nthanlou. Jisu zanc khou nei e. Amen. Thuanc ku the, apou rui ni riu chuyna riuloumei khatni ravsuai gaymei kalum chuyna kalumloumei khang ta. Tau tuang mathangc ta kei damei sw kho. Tina kalaihmei nai the, katiuloumei latsa tei Saint Thomas School tuang principal kamei guang tang ngam mak khe twna sai tan gay makmei ganv sak naimei zaeng khou rui, kaniw oja sw chammei ni meic makmei naimei zaeng khou rui guang tang ngam mak khe twna sai. Na mathangc khou tau ta kei damei sw kho, tiipatmei kaganv tei worship team rui guangna zaylou o. Kumna ai rui dingthau dat mak khwan sini tiipatmei khang huayneylou nimei tei, Pou Lungcganv Poukamei, President Men Society kamei rui guangna kalumlou pu o. Kaipouc Jisu nang khou huay e, kalau mak tei huay tu e, nang rui mak kalau tiilou, kalau na ro ana. Kaguay khou ta ni Ravguangc nang suaihiamlouna, mathangc khou tiipat gay ranvna tiipat ta ngam nuh khang ni nang suaihiamlou padi khang. Hei lam guay hei thuanc kuna Jisu Khrista than zaeng khou suaihiamlou padi khang nai e. Amen. Thuanc ku the, apou rui ni tiipatmei khang khatni tithe guay khang kalum suina kalumloumei khang tei. Mathangc khou ta kei damei sw kho, tau thu zauc than khang kalumloumei kaganv tei aniu tuang pastor kamei rui kaganv guang laaloumei sw kan di. Thuanc ku the, sei normal Sunday khou ruina aniu khang addition swna Fresher Sunday mei tuang program aniu gayna ta kei bam tuang the. Meic guayna khou neihlamei khatni bumei latowmei tuang service sw bam e twmei lwm gaypui tuang the. Kumlana ai zauc than guay tei volunteers guay ruina arrange swlou pu tho, taanc duanglou pu tho tw tuang the. Na information kaniw khang kalum makmei hu khou, volunteers guay offering kakhamei guay tei, meic guayna guang mak sini kakhat baihmei guay tei ni khou guang dinglou pu o ni. Thangbiak ta ding bammei tei, dungcna maimei guay rui ni remind swlou pu tho, aniu ruina khou tapat khou kaw bam khou ni kung the. Sei zauc bam tuang e, ganv thumh ta kaniw ding bam thena kaniw thaylou mak the. Khou tiguangna khatlou khang the. Even in the coming Sunday ni volunteers loumei guay ruina, nangniw hei Ravguangc tuang siamruai tatmei nunc the, kummei zaeng ruina kalummei ganv khou guanglou khang remind swlou o twmei hei meic guayna khou riatna bi tuang the. Kumna, zauthan guay khatni freshers guay ta khou guang dinglou pung the ni. Sai twbi ta arrange loumei guay ruina, kumna mi lungc khou, khala ni salou kan the tiki, taw ganv khat salou dat khang nai the, ni dingthau bi zaeng ruina. Khala ta ni dingthau kan the, meic guayna important sin de tiki, mata khat ruina mei sin ti dingthau kaluailou dat khang the. Aniu rui zianmei Pastor Ziankaipui, Niampui khatni kapamei ta mata khat dingthaulou dat pu o. Gay themei guayna lun ha thaulou khou. Hei Pastor Ziankaipui the ni. Tuang ku e, tu kailou dat pu tho. Kanei, Pastor Ziankaipui hei the first pastors of RCFD, Niampui the. Na kaina Niam tei taw tu twna phana, Tamenglong Children Festival khou tei lam sui ta bammei howlou the. Thuanc ku e, achai khatni kapamei ruina sei aniu ravkai khou guang bam datmei ha. Kumna kanei hei, Imphal khou CMC Medical, Christian Medical College tuang, college tuang tabui sa khou cho, principal khatni, teaching staff khou meidaihmei nei the. Kanei tuang ai rui chumei tei, they are here in the Delhi and Gurgaon for the training for a week. So hapta khat training swlou rana sei hei aniu ravkai khang khou chamlou rana, they'll be travelling back Imphal tomorrow ni. Kumna kanei hei kum kai ta dat puni. Ravguangc zauzian tei, Ravguangc ta thuan khang, kalum cham khang, mi bam khou guangloumei khang tei thuanc ku the. Ma'am ꯑꯃꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ꯫ Ma'amga ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ training ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ, on behalf of RCFD, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ, journeyꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ, safe journey ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ churchꯀꯤ, on behalf of the church, ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩꯁꯦ ꯅꯪꯅ 100% ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ, ꯏꯁꯣꯔꯅ blessing ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯦꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ on behalf of the church ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ, ꯇꯥꯎ thu freshers guay ta guanglou pu thu ni, thau guangna dinglou pu tho. Aniu khang, aniu kalumloumei ganv khat lau khou. Aniu freshers hap ganv khou, seiluan summer khou gutmei na ram mak ge de, January khou rui howna gutmei guay ta sw tuang the. Ai RK Puram dau ravkai khou bam khou pastor zianlana, guang o, guang o. Nang January, February khou ruina ravkai guang o tuang the. Consider fresher as tingkum January, February khou gutmei guay ta sa tuang the. Guayna gandai bam gandiu, alau bam gandiu, Delhi khou gulou reymei guay ta aniu chang thuanna kalumloumei tuang the. Student khou na ram mak ge, business khang gutmei, aniu tauna guay ta zauh khang gutmei kaguayna ta aniu thaylou ni e twna mi tuang program hei sw pi tuang the. Aniu social tuang, baihbaihmei tuang organisation tuang ni sw dat pun de, tiki sei tu church tuang swna kalummei tuang ganv hei laa rou khou twna tuang the. Hei guay tang bam thini. Nai the kum ta thu, thang biak tu ruina kahowna, ei kan hei guang ding nana nang zanc salou pu o, kumna nang tuang local church khatni kailuang zanc salou pu o, kumna nang hei ta kaneimei the, nang rui sa ni ta tha, nang gutmei tuang kalam di ni salou pu o, hei ta optional di the, student swna gut tuang ni, business khang ni hei ta thu, sa ni ta tha, sa du tho, sa li ta ta kum ganlou tho tiki, nang zanc khatni kailuang zanc, church zanc tu salou pu o twna, meic guayna khang mathang mathang ganv tiilou pi tuang the, thuanc ku the. Azanc rui Ganguangliu na kaw e. Atuang local church zanc ruina, Ziuluan Baptist Church. Or ruina, teu teu ta kai bammei hotel management swna ta kaina bam e, ITC Maurya khou. Ku the. Guayna ta gaymei lau thuan, azanc ruina Mathiu Sianliu kau e, ai Chiluan nam khou rui e, kumna atuang church ruina Chiluan Baptist Church, Tamenglong, Manipur khou e, kumna teu teu hei ai ITC Maurya khou ani atuang apprentice ta kai bam tuang e, thuanc ku e. Meic guayna ta gaymei lou thuan, azanc rui Kaguigayliu Golmei, atuang church zanc rui Zeikulong Baptist Church the, kumna ntaw teu ai BPO khou tana bam e, thuanc ku the. Azanc rui Zion Gangmei na kaw e, na atuang church zanc rui Thianzaeng Baptist Church. Thuanc ku the. Azanc rui Pathuimei kau e, kumna Phalong Baptist Church khou e, kumna Delhi khou kumna slu dei kumna gubang na tuang e. Azanc rui Poukham Guangkamei, atuang local church Namkhong Phai Baptist Church, Noney District. Azanc rui Premila kau e, atuang church zanc rui Makuay rui guangmei e. Gaymei lou thuanmei guayna ta, azanc rui Peace Kamei kau e, ai Bitiang Baptist Church khou rui e. Ai atau salon industry khou taanv taanna bammei e. Thank you. Azanc rui Tracy kau e, atuang local church zanc rui Lungkau Tree Baptist Church. Thank you. Azanc rui na Victor Nguanmei, ai rui na Sarungpang Baptist Church khou rui e. Thank you. Azanc rui Thiamgayliu Pamei, atuang local church rui na Lungzang Baptist Church. Thank you. Azanc rui na Valentina Pamei tu e, ai rui Nagaland khou rui e, kumna atuang local church rui Rongmei Baptist Church, Mahai Namchi khou rui e. Thuanc ku the. Guayna khou gaymei lou thuan. Azanc rui Niamlungpou Ganvmei tu e, ai Singrungpang khou rui e, atuang local church Singrungpangmei the. Thuanc ku the. Azanc Gaybanglung KC tu e, ai Tamenglong Rianglung Village khou rui e, kumna atuang local church rui na Tamenglong Baptist Church khou rui e, kumna ta swna ai corporate khou kumna tuang tana bam e. Thuanc ku e. Azanc rui Zauzianthuiliu Ganvmei kau e, kumna ai Lungmei tu khou rui e, taw taw ai Medanta Hospital Gurgaon khou taanv taanc ngam e. Thank you. Azanc rui Khampuilu twna kau e, ai Gehmei kai Kaikhwang khou rui the, kumna Thenzaeng Baptist Church khou rui gangmei tuang the, kumna Max Saket khou taanc bam e ta. Thuanc the. Thuanc ku the. Asei guanglou bammei guay tei thuanc ku the, guanglou bammei ni meic peyna nai bam kan e. Kaniw hei aniu kailuang zanc bai baina sa pat kan the. Kaniw rui sa pat bammei khatni kaniw guangmei church guay ta aniu rui tat tanglou mak bam kan e. Kumna Ravguangc zauzian gaymei ta thuanc ku bam khou twna salou nimei tuang the. King king tiki aniu kaigaymei, atuang, aram local church tuang kaigaymei ni bam the, kumna apulouna khatni kazauh bammei the. Kumna kaniw ta thuanc ku the, Delhi gutmei tuang purpose khou neihlamei khou, nangniw meic guayna khou Ravguangc rui sialoumei sw diu na salou nimei tuang the. Bible verse tu aniu pa da khou, tarun kage naimei tuang church na katitna sini chamdanv bammei tuang zauhthan ariu nungc chamdanv bammei tuang pachei tei, volunteers guay rui na silou pu tho. Thana gaymei volunteers khou ni thuanc ku pi tuang the. Kumna kaipat tiilou kamei tei zauc ni bam khwang the. Ke gay kaganv gaymei ganv khou zauclou tho. Aniu RCFD tuang khou culture nai e. Kage nai rap rammei tuang pochei ta tii rap rap tuang the. Corona ganv khou tabui tii bo, hand sanitizer khatni baibaihmei tii e. Takmei ganv khou tabui tii bo, nang taanv taanc tat pi ganv khou, dap trina tanuhmei twna dichu buangc phumhmei tuang tii e. Asei tuang ni kage naimei Delhi hei chaeng zaeng rui na mei tuang puat tei sinswna nang pumh gay diu khang tiiloumei tuang puat the. Hei tei kage nai tei sinsw chui o, kaikhun khou ganglou bam khang ram mak ge, mei tuang puat hei. phuamling tuang staff ruina kage naimei tei, chai tabi ruina finance secretary ruina laa talou tuang the. Maansei ganv ringu bu guang puni ni twna chamdalou tuang e. Nangniw guay sangaymei the. Thuanc ku the. Mi ta Bible bam khat ba kalou khou, na kalumloumei ganv la khou, the epistle John ruina hymei, Third John tuang epistle khou Gaius khou hyloumei tei palou khang the. Mi hei paloumei hei kailuang ta bam kanmei aniu puipu, church tuang pastors guay, leaders guay tuang khin swna, RCFD ruina nangniw ta kalumlou puni the. Ni nangniw mi tuang Bible bam hei aniu thay dan bammei tuang bam tei pa kaluailou dat khang the. Kumna sa the. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prosper. For I rejoiced greatly when brethren came and testified of the truth that is in you, just as you walk in the truth. I have no greater joy than to hear that my children walk in truth. Mi hei John ruina Gaius khou kadih kamei tuang lat the. Zianmei Gaius khatni nangniw guay, nangniw pumh gayna bammei khang tei ai kalum bam e. Nangniw taanvmei kaguay khou prosper sw kandiu. Sindui tang khang gut bammei nai bam pu, college ku khang gut bammei nai bam pu, career kasiamh khang, lairik thu cham khang gut bammei nai bam pu, nangniw rui taanvmei guay khou tei, nang pumh gay thaumei kumna nangniw rui taanvmei guay khou tei ni suaihiam towmei sw diu twna sa the. Hei ta nangniw kadihmei tuang the. Kumna kailuang ta bam kummei aniu puipu nunc, local church mei guay sei, Tamenglong khou ruina Longmai, Kaimei, Bishnupur kamei church azuh salou kan the, Nagaland khou rui, Assam khou rui. Aniu pui ruina, aniu pu ruina, arammei church na, kaniw khang neihla liangmei thu, nang syan ban thap bammei ta ni akhat de. Tiki kaniw ruina neihla liangmei thu, nangniw hei gaymei tuang chaeng khou tat bam e twmei tei neihla liang puni tu e. Aniu ruina, gay syan dui taanv the twna lak lak ti bammei tu khou thu neihla puni di the. Thow nu rui syan kahawmei mak tu cho, kage nai e. Tiki hei ta thu, kaneimei khou de, reymei khou thu, My children are walking in the truth. My children are doing the right thing. My children are so and so. Character gaymei khou ta bam e, kheiliak gaymei khou ta bam e, taanv gaymei taanv bam e, karam bam e twmei tuang cham swmei ta neihla liangmei the tei. Mi tei aniu puipu khou, aniu church mei guay khou, mi tuang promise tei tina swbaklou ri khou, nangniw taanvmei guay khou kachaeng gaymei tiilou tho, kandih thu si the. Delhi ni gay hakmei tuang city khat mak khe. Delhi khatni NCR hei how tu how zangmei, nangniw ta sw khang mi nammei, nangniw ta katuakmei azuh tuang puni the. Tak rapna nangniw taanv tho. Ravguangc ruina suaihiamlou bam e. Aniu puipu ruina aram chang church bammei church leaders guayna aniu khang kalumlou bam e. RCFD ni nang tuang church ti the. Aniu rui ni kalumlou bam puni the. Na sei baihmei nangniw khang swlou thuy khang thay mak khe. Tiki khou kaguang lana nangniw lun thaylou lana kalumloumei hei gaymei di the twna church na tingkum khou mi tuang program hei tam palan guat swna tam bammei tuang the. Kumta thu taw nangniw khang phuamlingmei guay ruina mata khat kalumloumei gala khou, kumna ta khamhmei swna ai ruina amen la ra puni the. Mei guayna mata khat kalumlou khou. zauzian khou tei aniu phuamlingmei guay rui suan khwan sini, aniu kaina nunc khang asei mata khat kalum chammei ganv latow the. Aniu rui kaniw ta welcome, zauc than, kariuloumei twmei kiu kaniw ningmei khou talou ngam mak bam nuh e. Suaihiam loumei thu kaipouc nang de, ramh guayna na khou poulou pi tuang the. Mi tuang Delhi khatni NCR kaidai khou kabam bai baina bam e, kaniw tuang profession baina bam the, kaniw rui tammei objective mei baina bam the, kaniw tuang vision aim baina bam the. Meic akhat khat rui tam khang tamna gutmei tuang khou tei nang rui suaihiamlouna success tiswlou pu o. Nang hu khou ni, khatni kandih tuang pumluan khou ni gaymei tuang tei lungc ngam khang siamlou pu tho. Kandih tuang simei khou tei ruina takanv khou ngam khang rih ngammeipui rih ngammeipu swna dai thau kan diu o twmei asei zauc than kariu khang guangna bammei aniu kaina nunc hei nang bangc silou twpui tuang the. Thuanc ku the, kaniw gutmei paan rui aniu ni neihla the. Phuamling khou ni, maansei khou ni bu thauna bam ri the. Kaniw tuang contribution, kaniw tuang active, church tuang tanduan guay khou ni aniu maansei ni gay thauna neihla bam the. Kaniw rui na khalou nuhmei, kage naimei, participate swloumei guay khou ni neihla zaeng gaymei na tow the. Mi tuang neihlamei tei kaniw ni tiilou pu tho. Aniu mathiu ruina kage naimei guay ta hei neilou kan the ki, suaihiamlou nimei thu nang theina khou ramh guayna poulou pi tuang the. Hei guay ti hei thuanc kuna lwm gayna kaipouc Jisu zanc khou hei nei pi tuang the. Amen. Thuanc ku the, aniu tuang pastor rui ni kaganv zay suina zaylou khatni katiu suina katiulou khatni aniu khang kage nai rapmei Bible pat bam ni pa chuina pa patlou kan e. Kumna aniu ni chuloumei le kazauhna aniu lungc khou tei aniu ni piumei sw kho twna arup rian swmei guay khou kariatlou ni pi tuang e. Tau ta mathangc ta kei dat khang sw kho. Katiuloumei latsa tei lu asana riapmei kamei rui ganv guang laaloumei sw kan e. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Ai the, reyliang mak khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e, kamei rui sei twmei ganv gaymei tiilouna aniu tuang Fresher Sunday khang tiilouna aniu meic guayna guang gayna guang riu tawlou khang ta kumna. Kaneimei khou aniu tuang pastor the khatni church leaders kaniw ni thuanc kulou ni e. Ai nsualiangmei thay mak liangmei ta exhortation speech khang lou bam hei, ai tini tizat ti mak ho, sa ni sa tang plak he, mak man sini aniu rui lwm gayna lou khang ta thuanc ku e. Ma kaling swna sa tei thu aniu khou officers khatni chakhwang swmei officers, professors azuh nai. Akhang sung kathau ni azuh nai, kaniw rui na salou e tei thu kazi diang ni tuang e. Kum mak man sini ata loumei thaylayna aguang a ninglou tuang e. Kumna azat thang rui ni freshers guay ta riulou dat ni e, happy Freshers Sunday. Kumna nangniw Delhi khou gutna bam bammei hei challenging khatni kum sa khana kungmei tuang azuh ni nai bam hung e, kai khou rui duna tapat timei thu. Meic ganv saek khang rui na tau kai khou tapatmei hei reyliang mak huni o. Kum timei thu, kum sa khana lat thay makmei kalang khat. Weather na ni harsh sw the, aniu thu nchumei bam lung thau tum, halumhmei bam khou tum, houkumhmei tuang azuh ni nai bam khou ne. Heina ramh nga nangniw, kum sa khana, kai ta ni miss swmei tuang azuh ni nai khang e, nangniw rana ramh guayna, guardian daeng khou bam bam khwan sini, now han sumh khou ra thauna ramh guayna nangniw manage sw tim tuang kungmei tuang azuh ni nai khang e. Ai ni gu rey mak ganv khou kumna timing ni the kalai, aniu thu kailuang hang bam tu 5 khou zip thau the. Ai gut rey tha, gut mak ganv khou ta khou thu 8, 9 hu khou zip thau mak ge na. Tu pungu zaeng khou zip thauna ai achai lu ta ai hou nam de phena thauna dungc ra thina si kumna kaniw. Nang tau zip thau mak ganv ra mak e na sa puna. Ai hou nam de phe ram tuang timing khou bam tina na sa na. Nang Delhi bam saeng e ta aniu khang sung si si puni de. Nang aniu khang sung si zip thau nin puni de, na kiulou ta the ta guang ni guang tang kum the tau thu. Ki hei, ata lui lui yan tu tuang ramh mei ke atuang story ta share swlou tuang e. Kumlana, nangniw kai khou rui ta thau ni khou, nangniw pipu rui ni, nangniw khou dungc kaina kalumlouna ncham zizimei ni nchamlou khang e na lwm gay e. Heina ramh nga aniu tuang pastor rui ni the tau salou nuhmei ni sa nchamlou kan e, kum bam khwan sini akhang kaganv tiiloumei zaeng khou rui na ai katitna kha, atuang experience loumei ta nangniw mei guayna khou share swlou nina, share swlou puni the. Kumna, reyliang khou tabui bo twmei ki. Nang khou Delhi khou gut bammei purpose rei khat si amuh riu, meic zanc saek rui na taanv khang ni gut bam e, further studies khang ni ta kaina bam e, khou hei Delhi khou hei aniu thay bam tan the, latrik ncham ni e theni institution gay liangmei ni nai the, taanv taanv ni e theni company gay liangmei nai the, kumna nang rui ambitious sw e theni opportunities hei gay liangmei bam di the Delhi khou. Kummei ki, apart from that, nang rui na kaganv sw aman ni e theni khou hei kabam ni gay liangmei the. Ni meic saek potential na hahak na gut rei ki khou a, meic rammei rui, kum sa khana si mak khou tat bam ta lay nzaylouna amaan kamei ni zu nai e. Nangniw thu kum palak e na ai lwm gay e, kum ni kum nuh mak khe, kum bo tiki aniu puipu rui aniu ti hei khou Delhi khou thau gatmei hei nangniw ti hei lwm lana anu hei kapaeng hang patlou ta bam sini kamei rui na, tan kaniw rui na lwm gayna thauloumei tuang purpose, hope tei hei ta fulfill sw puni de na kaniw rui na thaulou tuang e, hei ta nangniw khat si amu nuh mak ge. Kumna number two, point number two khou rui na, nang taanv tatmei ni the, kummei tha studies ta bammei ni the, nang tatloumei bam guay khou ta, nang tuang nang ram gay ta lian o, na kum bo tiki, nang ai hei, nang hei, nang kai kaikhunc tuang, nang tuang society tuang, khatni nang tuang tribe, khatni nang tuang state tuang representative kummei e, nang tat bam bam guay khou. Nang rui tatloumei bam khou ta sina swlou kan e tha, aniu si kum sa ning e, mei khat rui silou the, as heipu ta nuh mak ge, hei kai ta nuh mak ka, nang ta na ramh nga nang kai kaikhunc ta panna sw pun the, ki nang ta thay makmei pang, aniu tuang, hei tuang thay mak pang thu nang tuang tribe ta sa pun the, Nruangmei zat rui nuh mak ge na sa pun e. Kum gay tha Manipurmei zat rui si e sa pun e, ki nang rui gayna swlou kan e tha, tatna swlou kan e tha, o hei Nruangmei zat thu gay kan tu e, hei kai ta thu gay kan tu e. Kum gay tha aniu tuang Manipurmei pang thu gay kan tu de na sa pun e. And on top of that, aniu Christianmei sw timei thu aniu Christianity tuang, aniu ro ta lwmmei tuang representative khat khat swna tat bam tu e twmei ta amu rui kum zaeng khou rui nang tatloumei bam guay nang ta sina sw bam kan diu, hei ta kakhang kakhang kham khou kung ta kan de, nang gayna hei ta talou tiu na salou tuang e. Kumna pastor ni salou kan the, aniu khou bammei hei tang ra kan ni lung khang nai the, kai how la guatmei ni azu nai puni, nang ta scammer sw khang guangmei ni azu nai puni, hei na ramh nga, mansei gaymei ni simei ni ariuna khou lung puni, kum zaeng khou rui aniu mak guayna hei tang ra nga chiksinna bam khang kage nai e. Kumlana tau hei khou Delhi gu bam khou pang khou sek thu Hindi thaymei ni nai khang e, thay makmei ni nai khang e, ai rui sa nimei thu Hindi e ncham khang kage nai e. Kum bo tiki nang ganui panu lium khou rui nganvna, tapat taguatmei khou Hindi e nang sa ni the, lat thay makmei ganv khou a kukmei tuang azu nai e, nang lat ta thay kan e the na khang ramh guayna khat laymei puni communicate sw mak ganv khou a, communicate sw chuyna sw mak ganv khou na khang ramh guayna khat nungaimei puni zaeng khou rui Hindi ni thay mak khwan e the, zaymei lung khou thayna sw o, ani rey khou latkaeng khat ni si thay mak khe, puat ganv kumna ni si lon the kazanc thay mak tim ho ai than rey the, asai lu kummei adaeng khou bam, khat bam ta hei ta kumna kau cho, kumna sa ni cho ganv kummei lon e the, English rui satna khou thay mak e zi ganv zuan bang mak the aniu, mansei gaymei deal sw aniu, tapat tagu khou the aniu day to day life khou mansei deal swmei aniu Hindi sa pang ta rui na deal swmei zaeng rui Hindi ni thay khang kage nai e. Kumlana aniu khou bammei thei layna, tazuang pang ta ni nduang thayna nduang khou aniu ra, aniu ra zo, ram zo a gaymei khou, aniu tuang tribalmei pang ta na kha mingle sw kum gay tha, aniu lat nchapmei ta na kha mingle sw khang sw e, kummei ta ni sw nek e, tazuakmei pang ta ni nduang thayna nduang khou kum bo tiki aniu hei ta nduang thay, nduang mak ganv khou aniu khang ni benefits ni gay puni kumlana, nangniw lungning ni tidailou ding puni. Ma nangniw khou neih khat dau, aniu gut reymei dau kaniw thu, gut mak guay hei latrik ncham khang rana gu gay e ni, kin tau ho, latrik nchammei ki se gaymei a, aim tabui cho na sa e tha, doctor hei, engineer hei, kummei kum gay tha, kum kau kaumei rana kha sa gay the ki tau thu, aniu tuang scenario ni bai kum the, ta howlou ni thu neihlou e. Kum bo tiki mak guayna doctor, engineer na ni swna ni lung ngam mak ge ni. Kumlana khou ho opportunities twmei kiu nang rui, nang tuang field nang rui tan tan bammei ni the, or nang rui latrik ncham ni the, nang rui sachuyna sw kan e tha, opportunities gayna nai the, grab sw khang nai the, hei ta, nang rui tau tanna bam mak guay khatni the, tan chuyna tan ni the, tingkum padeih pung guanglou khou hei nang kum, nang tuang kathai ta kum thay ro ro pat pun de, aniu kum dedicatedly discipline naina kaguayna khou tan, katan kaina tan e the. Kumna nang hei kum kai mak ganv khou ta challenges azu thu ariu puni de, kumna mak si, nang give up sw nuh mak ge, kumna nang rana challenge face sw mak ga tha, nang rana nang akum si mansei bo, kum ga tha atuang strength, nang rana nang tuang strength, weakness ni thay pat puni khou, nang pui nang pu bam ti mak thang ramh guayna nang rana sw khou ta khat ta ni thay pat khang e. Kumna tau, aniu tingkum katummei ni ta bam e, kumna tau tingkum padeih pung guanglou khou a, tan tan bammei pang ni the tau, aniu hei entry level khou tan rap thu kha hei ganv tan ni tan ra ni, ani work tan tan thau rey khou ta kum sw e, kumlana, school ku bammei pang ni, college ku bam pang kaniw ni the tau, ryanra reyna karam ranna karam khou, tau ryanra reyna karam ranna karamlou e thei nkham khou nangniw nungaina lungc puni. Kummei ki nangniw rui na, tau nungai rey nina sw kan e thei nkham khou ryanrana lungc puni. Kumna, atuang speech sa thu luailou kan ni the, kummei ki luai mak mu khou, khan kha karihlou ni e twmei thu, aniu tuang, aniu khou gutna bam bammei hei aniu puipu rui the, kakhunmei guay rui ni the, meic guayna lwm gayna thaulou mak khou hei aniu meic khat khat swna, aniu tuang purpose ta fulfill swna society rui piulou nuhmei, kummei the count swlou nuhmei khat khat swna, luaina pat dat ni de twmei ta thu nangniw lungning khou dinglou bam o na salou ni e. Kumna luai mak mu khou ai Bible verse khat kha palou ni e. Ecclesiastes 11 tuang nai, meic guayna pou bammei bam de. You who are young, be happy while you are young, and let your heart give you joy in the days of your youth. Follow the ways of your heart and whatever you see, I see, but know that for all these things God will bring you to judgment. Gay the kumna nangniw khou students puni the, kum gay the working professionals puni the nangniw rui. Tam ma gut, khou a Delhi khou khat ramh khat khat sw ni the na gutmei guay ta success swmei sw kan di thu. Thunc ku the meic guay ni ta. Thunc ku e, api rui ni lat gaymei katiulou, kage nai rapmei di the, kamei rui sa kei kamei guay ta. Kumna api hei, Angrakha Clothing tuang co-CEO swna ni phungc bammei e twna sa e. Kumna ataw ta mathangc ta kei dat khang sw khou, Bible pahmei tei keiguangpou paanmei kamei rui kaganv guang laalou pu o. Mei ta luai kan e, tei thu aniu tuang thuk kanmei kaganv tei, gaychamv tei aniu tuang pari pou rui ai rui dingthau dat mak khwan sini kaganv guang laaloumei sw kan de. Bible phungc guangmei guay rui zauc chamlou khang, Ephesiamei 2 tuang 11 khou rui 22 nganv. Ephesiamei 2 tuang 11 khou rui 22 nganv. Latbi, Khrista khou khatna sw the. Giruamhmei twna kawmei Jihudimei nunc rui, giruamh makmei twna kawmei Zentelmei swna, pualoumei nangniw hei kahu nungc akumhmei nunc swna sw bam khwan cho twmei ningtow o. Mi dauc tei nangniw Khrista ta thay mak bam khwan e, Israelmei pang khou kazauh mak bam khwan e, khatni Ravguangc rui latryan swna nryanloumei tei laa khang nangniw dam makna, mi mbaanv khou rigunmei ni mak, Ravguangc ta ni thay mak twna bam khwan e. Tiki ntaw thu Khrista Jisu khou guanglou khou rui duna bam khwanmei nangniw ta Khrista zay paan rui Ravguangc daeng khou zay guanglou the. Tabui cho tiki Khrista rui Jihudimei le Zentelmei ta akhatna tiswna aniu khang chuzaenghmei phungc guanglou the. Jihudimei le Zentelmei kakhou daengclouna bammei zauczihmei rangc tei kamei theicloumei tei rui swra kaina aniu ta khatna tiswlou the. Kamei rui riakdanv tei mi khou tei naimei latdanv guay khatni riak guay tei kazauhna swmaan lana mi zat kanei ta hei kakhou meic than akhat tiswlouna chuzaenghmei phungc guanglou the. Zauczihmei sw bammei ta tei kamei theihow khou theicloumei paan rui swmatlou the. Theihow paan rui mi kanei ta hei pum akhat khou zay kariulouna Ravguangc khou tii kariulou the. Kumna Khrista guangna Ravguangc khou rui duna bammei Zentelmei khou ni, anana bammei Jihudimei khou ni chuzaenghmei gaychamv hei dinclou the. Mi zaeng rui Khrista paan rui Jihudimei ni Zentelmei ni Bumaengh akhat khou Pu khou guang nuh the. Kum thena Zentelmei nangniw ni guangcdic baihmei mei nunc hamh the, tasang tasiumei hamh the, Ravguangc mei nunc le dilung makamv di the. Ravguangc kaikhunc khou kaikhunhmei nunc di the. Nangniw hei ni Khrista rui kaikhunc tauc swna latdiutatmei nunc khatni muhzwng nunc tuang kaibamv khou swthaumei kai the. Kai kapwm tei Khrista khou duanc kariulouna Poubauhmei ta kalumpui kai khang sw thau bam tuang e. Ravguangc Bumaengh lungcloupui kai kasiamh thaumei khou tei Khrista paan rui nangniw ta ni tii kazauhlou the. Chuloumei guay khou Ravguangc suaihiam naimei sw di. Thuanc ku the, aniu khang scripture gaymei pasuina pabaloumei khang tei. Ni chuloumei guay khatni kaguayna tei ningtow bam pulak e, tiki ningtow nuhmei kasei tei kabam khou twna salou nimei tuang the. Kumna sei hei aniu khang exhortation speech lou kamei tei ma'am Asana Riamei the. Aniu thay makmei ni nai bam nuh e, aniu thaymei ni nai gay bam de. Kata thay chui khang, thay makmei guay rui thay chuilou khang, aniu Christian leader khou oja sw saengloumei, taw taw ni swna bammei, oja Reverend Kaiba Riamei na the. Na kakaipu oja Reverend kanei hei mpeyna, ta kamei tuang hapta khou tei medication swna surgery swlou tuang de ki sei. Phuamling ruina ka salou bi ganv khou gayna guangloumei khang tei thuanc ku the. Ma'am Asana khatni kakaipu kanei the business sw chuimei the. Not only in Delhi, across the country khou kanei tuang business sw chui bammei aniu media kaniw how kan the. Kummei hek thu ruina ni aniu taanna karamna bammei guay khang motivation ngaymei nai pung e twna madam ruina kang saloumei khou tei aniu khang salou tuang the. Kakai tuang ta ni aniu kalumlou bam khou, kakai tuang business ni kakai khana makna kanihmei guay khang, aniu meic guayna khang gaymei swna ta bammei kai sw bam diu salou nimei tuang the. And yes, aniu khang officers nunc nai e, intellectual nunc, professor azuh nai e, kaniw khang ni opportunity nai puni de. Kumlana sharing ganv azuh ni naina guang puni de twmei salou nimei tuang the. Kumlana sa exhortation akhat mei school tuang principal ma'am ta ni yes ta bam tuang e, tiki lou thuan tana, lou thuan khwang sanei gay khou tana aniu khang cham khat guang the. Kaniw junior wing tuang Karol Bagh khou oja pui akhat kakaipu kandih panty luai twna Dwarka thangc ma'am ni condolence, funeral khang tak tuang the. Kum twna guanglou ngam mak khe de twna aniu khang sa guang tuang the. Na kalumlou bam khou, aniu charai khou ni, aniu phuamling swna ni kalumlou bam khou, kidney naumei tuang patient e twna sa e. Kumna khang tw ruina neih khatmei nungc kage naimei ganv khou ma'am rui ni aniu khang guang lana, neihlamei tuang lat, katiuloumei tuang lat guang salou dat puni de twmei hei kum sor sor nimei tuang the. Thuanc ku the. Tau thu aniu study series hei sw dat khou, study series hei Ephesians khou takaina bammei katei sei khang sei tuang portion hei aniu khang pasuina palou kan the, chapter 2, verse 11 through 22 tei New Living Translation khou rui sei zauc zauc khou twna kariakmei tuang the. Ravguangc tuang zauzian gaymei tei thuanc ku the. Kumna sei fresher tuang tingmik khou tabui pary ra khou cho twna kakhan thuy mak khe. Study series khou tei kum ta gut la khou twna, mei tuang pary hei aniu mata khat phian cham dat khang the. Ravguangc Bumaengh ruina meic guayna khou dingna bammei kabangc pu khou ni, aniu kingnamei phuamling tuang leaders, members guayna khou ni Ravguangc Bumaengh ruina taanv taloumei sw diu. Na sei salou nimei chapter 2 tuang verse 1 to 10 ta individual khou Ravguangc rui taanv taloumei, new life individually. Asei ruina chapter 2 tuang verse 11 through 22 khou new life corporately. Ganv khatna ra mak khe, corporate sa bi ganv khou kra pa kan e, Gentile mei khatni Jews mei bi ganv khou, aniu Gentile mei kaguay hei corporate the, individual mak khe. When we say Gentile, who are non-Jews, it could be American, Europe, Japanese, Chinese, aniu meic guayna ni hei aniu Gentile mei guay the twmei hei laa rou khou tei tuang the. Kum ta tho. Hei mai smitlou ni. Than cham mak khe. New life, new people. New life mei khou apum thu karan de, nang pum ni kalan de, ki aniu lungning khou Ravguangc rui taanv taloumei, aniu tuang identity tei nang kum thi de twna laaloumei khou tei thaymei khou tei de twmei hei salou nimei tuang the. Kum ta thu, sei tuang khang verse by verse kha ni palou kan the tiki screen khou ni zauc ta zauc khou. Reymei khou, Bible khou naimei ta chapchana khat tuang e the, ai baina kakhatna thuy mak khe. Ravguangc tuang Jisu Khrista tuang zay paan ruina aniu ta ti hei, Gentile mei guay ti hei Ravguangc khou phungc guang nalou the, reymei khou mi dim khou, verse 11. Don't, Paul is saying, Ephesians mei khou, don't forget that you, don't forget that you Gentiles used to be outsiders. Tabui cho outsiders khou? You were called uncircumcised, heathen by the Jews, who were proud of their circumcisions, even though it affect only their bodies, not on their hearts. Paul rui na sa tuang na, Ephesians church khou, Gentiles mei ni bam the, Jews mei ni bam the. Jews mei guay thu, kaniw circumcision, aniu pupouc la sa dun khou giruapmei twna sa the. Gaymei na guay khang, twna ta thu sw mak ge. Mei tuang kaniw hei proud, kaniw hei ramh khe swna, daihriu swna bam tuang thena. Aniu thu Ravguangc khou anamei nunc the twna. Ki thu Gentile mei nangniw thu, giruap makmei, Ravguangc khou rui dumei nangniw guay, nangniw muh riu, don't forget. Paul ruina kadih tuang e na. Jihudimei thu aniu giruapmei nunc the. Ravguangc tuang Mosaic law khou anamei guay the, kaniw thu daihriu sw bam the. Nangniw Gentile mei guay thu, you were outsider. Nangniw giruap makmei. Jews mei guay ni giruap the tiki thu, not a spiritual circumcision of heart, just a physical. Hei tei ni Paul aniu sa dat puni de. Kummei zaeng khou na Gentile mei guay kadih tuang the. Verse 2. In those days, you were Gentiles. In those days, you were living apart from God, apart from Christ. Or other version says, you are separated from Christ. You were excluded from the citizenship among the people of Israel, and you did not know the covenant promise of God had made to them. You live in this world without God and without hope. Gentile mei guay ta sa tuang na Paul rui. You tw bammei ni Gentile mei ta sa tuang in si. Jihudimei thu, Ravguangc tuang citizen, commonwealth of the God. Abraham khou, hamei ta, Isaac khou, Jacob khou promise lou kamei guay khou ta, kaniw thu kazauh bam e. Kanang aniu Gentiles mei guay thu, mi khou ta kazauh mak khe, mi tuang program kazauh mak khe. Because Jews were chosen people. Aniu Gentile mei guay thu kumna pualou tuang. We have no share in the benefit of exciting promise. Ravguangc ruina promise loumei excite swmei aniu kazauh mak khe. Messiah guangmei khang aniu kazauh mak khe. We were separated from Christ. Excluded citizenship khou tuang Israel khou tuang program kazauh mak khe. We are foreigners. We are outsiders. Without hope and without God in this world. Sei kani kalung bammei guay ta nang hope makmei maansei, nang Ravguangc mei maansei sa ganv khou kalung puam pulak da. Puam bam de, aniu Gentiles mei guay ta. Na Paul rui na mi sa tuang the. Kumna, nangniw hei, you, nang lungc bam sina, you live in this world without God, without hope sa ganv khou, they will get angry. Mi aniu mei tuang situation kum bam tuang e ti tuang e da. Kasei thu aniu sa khang, you were, aniu hei new life, new people as a corporate. Ganv khat na khram mak khe, aniu meic guayna sa tuang the. Mi ganv khou sa the tuai pari akhat. Sei tuang pari hei ni, Oja Richard Cocken rui hyloumei khou tei aniu thoughts la pagayna sa khang the, sa bam tuang the. Kaganv khat khou, there were times, funeral service khang guang the tei, ang khat pu kai couple na the, disable na pza re. Disable na tei kakhang sina kakhang thei the. Hei nei tuang funeral khou tei, who are unbelievers, Khrista ta thay makmei guay rui na, condolence tuang message tei guang tii pza the, thau dingna. At least you have good memories, sa pza re. Khrista thay makmei guay rui na, comfort tuang lat swna sa bi ganv khou, nangniw memory thu nai ding e cho, takmei thu tak kan the na sa pza re. Kummei tiki, a couple, disabled rui thei kamei, kapui kapu couple rui na, no, memory na hamh mak ge. Aniu khou naimei hei memory na hamh mak ge. Ki tingkauh kai guang nungc thu, ana disable swna takmei na tei, perfect swna ariu puni the. Mei tuang hope tei tiilou the ti tuang e. Hope makmei thu lungc bammei hamh mak ge. Khrista khou aniu guang puni de, ai sarei bam tina de. Aniu hei hope makmei tuang kandih khou lungc bam the. Ki hei tuang couple family tei, lat sa thay makmei ni, kana chuanchayna ta thay makmei. Sei aniu tuang society khou ni nai de, aram thu ni nai de. Chuanchayna bammei, tat thay makna, meic lak khou, lat sa pat thay makna bammei, nukuan dina bammei, mik howna bam, hei guay tei, Ravguangc kai guangmei ganv khou thu perfect swna bam pat the na. O, ana kani ram khou, ryanrana simrui swloumei tingkauh guang bam khou thu, Ravguangc baanchara kumna aniu khatna bam puni. Mei tuang hope tei Khrista khou guang puni ni tuang e. Kumna asei funeral sarammei tei, unbelievers family guay khou ta, Christianmei kai couple rui na, kana chuanchaymei, disable, handicap na bam khwan sini, when we meet again at heaven with Christ, I will see my son as a perfect child. Tat thay nunc tu ram mak khe, no more. Lat aniu pang khou sei katuakmei, aniu alau nunc kasei khang aniu kalumlou bammei ta re. Kani ram tuang na demei ta, tingkauh kai guangmei ganv khou tho, Ravguangc hym khou tho, gaymei swna lung puni. Kummei zaeng khou na Paul samei, you live in this world without hope in God. Mi ta thay o tu tuang e. Don't forget. Don't forget. We are brought near by Christ's blood. Mi khou tei Paul kadih tuang the. 13. But now, but now. But twmei hei mpeyna. Tiki ataw thu. But now you have been united with Christ Jesus. Once you were far away from God, but now you have been brought near to Him through the blood of Christ. Aniu mei experience swmei sin ni the, aniu rav karuaimei na tina the. Without Christ, we were Gentiles without hope for eternity and without God in this world. But now, but now, but now, everything has changed. Ram guayna kalai the. Khrista tuang zay pang khou rui. Khrista zay keylou bam sini lwmlou mak ge ta kalai mak ge. Paul had described this reconciliation of sinners to God. Mi hei aniu thaylou khou tu tuang the. Reconciliation twmei tuang lam khou aniu kai puni. Aniu paapmei bam khwan sini, aniu without hope bam khwan sini, aniu tuang paap ta Kaipouc Khrista tuang cross keyloumei tuang zay tei rui aniu khou reconcile swlou the. Aniu ta redeem swlou the, aniu ta thuaklou the. Mi khou ta kaluai dat dat datna Paul rui na remind sw pi tuang the. Once you were far from God, but now you have been brought near to Him. You twmei Gentiles mei nangniw. You are American, Japanese, Russia, Manipur khou, Meitei, Naga, Kuki, you are brought near together as one united. Aniu khou problem naimei sin de in this world. Say Gulf countries khou, Palestinian and Jews. Europe khou fighting. America khou bi ganv khou racism. India, say North East khou, we're fighting each other. Even the animal, they have revivals. Khouringh sin aniu katuang zingnamei naina. Technology khou zingnamei naina. Microsoft bam ni, antivirus atu ram khat kani khou chammei mak ge. It's a reconciliation. Nai dai. Mei kani nai bam de tu tuang e. Niau khammei khou lou khou. 14. Ravguangc zay rui na aniu khang Ravguangc khou phungc guanglou the. Tau 14 khou rui na zauc dat khang. Christ our peace. Christ himself is our peace. For Christ himself has brought peace to us. He united Jews and Gentiles into one when in his own body on the cross, he broke down the wall of hostility that separated us. The wall of hostility tabui cho? Mosiah tuang law, Mosi tuang latdanv, karik latdanv tatna kaluaina, tana bammei guay tuang wall thinglou bammei tei tikhaylou the tuang the. When Jesus, Kaipouc Khrista rui na cross khou theilou nungc tei, ravkai khou tuang thanglou bammei tuang khamthing phey tei kanei pak kan the tu, tiibaklou the. Mosi tuang karik latdanv tei, Mosi kamei sini tang ngam mak khe na. Mei salan bo. Amei ta masei tang ngammei mak khe na. Kung hak the. Gi ruammei ta rui na thuak ngam mak khe. Mosi tuang karik latdanv karuaina tana bammei, mei tuang chapriak khou tana bammei guay ni ngam mak khe na si. Thuaklou ngam mak khe. Tiki thu, mei tuang wall of hostility twmei khou law khou observe bammei guay ta tau thu dabaklou the tuang e. Kaipouc Khrista tuang zay rui na. He himself, he was not the agent. He himself was the agent. He himself was the peace. Jews mei kanei Gentile mei tuang khou, kaneina zingnana enemy sw bammei tei tau thu, cross tuang pang khou rui na, cross khou kamei taloumei tuang pang khou rui na, mei tuang opaque swna bammei tei swkhaylou the. We were one. Mei talou bam si nang aniu lwmlou mak ge tha aniu khang kung de. Da thu aniu law khou aniu, we don't believe, we don't observe. Yes, aniu tat bam de, Ravguangc ta zian bam de. Law rui na aniu ta, mei tuang karik latdanv rui na, Mosiah tuang law ta aniu ta kalung ngam mak khe. Only through Christ. Kamei hei chuzaenghmei peace aniu laalou the. He did this by ending the system of law. Ending the system of law with its commandment and regulation. He made peace between Jews and Gentiles by creating in himself one people from the two groups. Now we are called new life, new people. Kaganv kha khou pri khat nai tu e. Jihudimei, Jews mei, Palestine mei, zauczih bam tuang de, taw taw ni kum bam de. Akhiam adangna zauczihna sw bammei hei, nkhatpu kha, particularly nkhatpu ti hei, Palestine mei pila the, media ganv khou sa si the. Zauczihna, akhiam adangna sw bammei hei, heipu ta ti hei, Ravguangc rui kachulouna Christian sw ti tei. Kummei ganv khou, neih khat pi nungc thu, kaniw tuang camp khou, tabui khou, system war rui na kasimei bam khou tei, zauczihna sw bammeipu tei Ravguangc Khrista ta Ravguangc guanglou pi ganv khou thu, tian nap zanmei bam khou gut da the tu e. Zauczihmeipu bam khou tei kamei gutna peace tuang process swna kamei rui gutna, kha gamei social tuang relief khou kazauhmeipu tei gut da the tu e. Si, kung hak bam kamei, hei ni ras, hei ni raf swna bam kamei, thuak bam kamei ta Ravguangc kachulou bi ganv khou, Khrista ta kaipouc ralou bi ganv khou, chuzaenghmei nai rana, mi tuang thuk makmei bam khou tei peace process tuang swna, relief tuang swna, agent akhat swna kamei ni ta kazauh da re twna sa e. Ravguangc rui taanv talou bi ganv khou kung hakmei sini guang puni de. Sei tuang aniu tuang Manipur process kani sa khou, sei khou katuak bammei suri ruina, mei hei tingsaeng tu ram mak ge. Nuhloumei ganv khou gaymei ni guang da pung e twmei lung gay e. Tiki thu maansei guay hei, ai kumna e twmei kakhan kai makpui khou ruina pat bam tuang e. 16. Together as one body, Christ reconciled both groups to God by means of his death on the cross, and our hostility towards each other was put to death. When we become Christian, we are spiritually reborn as a new creation. Ra da iu e. Aniu Khrista lou mak san thu aniu panty di kahak bam sini, new people ram mak ge, new life laatow mak ge ti tuang the. The church is not just a mix of Jews and Gentiles. It consists of whole new species of being, reconciled to each other and to God. Sei thu aniu Jews mei khou bam mak ge, ki aniu Gentiles mei bam the, aniu ni kariu karana community baihna bam khwan e. Ruangmei na bam sini aniu khou kaimei kumei nai kan de, kailuang le, kailuang sa. Khrista khou reconcile, reconcile twmei hei, aram swan ta ni ndauh, karam swan ni ndauhna Ravguangc khou khat ni di the twna kuakloumei laatowmei ta sa tuang the. 17. He brought this good news of peace to you Gentiles who were far from him, and peace to the Jews who were near. Verse 11 khou tei, don't forget sa ding e. Zaeng khou na sei, Paul rui na sa da the. Kaipouc Jesus brought this good news. Mei tuang gaychamv hei nangniw Gentiles mei khang, Ravguangc rui duna bammei guay khang phungc guanglou the. Israelmei aniu ni nana bam themei guay khang ni phungc guanglou the. Mi ganv khou sa khou, Israelmei hei thu, kaniw lung khou circumcision sw mak sin thu, at least they know, they knew that Messiah will be coming. Kaniw thu Ravguangc ta lou khou rui na, Ravguangc nai e, Ravguangc guang punimei kaniw thay bammei na. Kaniw Gentile mei kathu we don't have, aniu khou mak e na si. Kachaeng ni mak, thay kha ni mak. Aniu hei without hope, without God na lung bammei khou aniu kachangmei bam the na si. Kummei zaeng khou rui na taw thu, Kaipouc Khrista good news hei, chuzaenghmei good news hei guangmei kiu, Jihudimei nam hei the bammei khang ni, Gentiles mei du the bam khang ni, mei hei phungc guanglou the. Mi khou ta aniu muh ri tho ta Paul sa pi tuang the. 18. Now all of us can come to the Father through the same Spirit because of what Christ has done for us. Khou Trinity concept how ni. Khrista rui na taanv taloumei tuang, katuang taanv dai ta lwmlouna laaloumei guay thu, Pu Ravguangc pam khou aniu guang nuh the, access nuh the. There is no internet block, no network, no this and that mak khe. Anytime, 24 hours, 24 into 7 twmei zat ta Ravguangc khou guang nuh the. Through the same Spirit, aniu khou Bumaengh Nthanmei rui na aniu khou taanv ta bam e. When Lord Jesus ascended to heaven, he said, "I will send the helper." Aniu khang Bumaengh Nthanmei rui na aniu khang taanv talou the. Kamei rui taloumei taanv zaeng khou rui na, Pu Ravguangc, Bumaengh Nthanmei Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc khou how. They don't contradict others. Kaniw guay, kaniw ganv thumhmei ha khatna de. Aniu lwmloumei guay khang gaymei tuang taanv talou bam ta howmei tuang the. Jews and Gentiles alike are now share access together, not into a temple building in Jerusalem, but directly to our Father in heaven by the works of the Son on the cross. Mi hei aniu thay bam de ke remind sw da pi tuang the. Kumna khamhmei khou sei tuang latdyn, Christ our cornerstone. Hei twna rui mak ge. Lwmloumei guay rui na ravkai tuang lam khou aniu sa dat khou taw hei. Now, you Gentiles are no longer strangers and foreigners. You are citizens along with all of God's holy people. You are members of God's family. Verse 11 kum sa bo. You were outsider. You are separated from God. But now, you Gentiles are no longer stranger, no longer foreigner. Sei fresher guay swna Delhi gutmei hei, nang Delhi khou feel at home sw gang the. Nang Delhi khou RCFD khou feel at home sw gang the. Nang stranger na khat na ri tho. Khou guang dingmei guay ta, ata thu kaw towlou puna ai guangna sa tuang de ni. No. Akai di the, ara mei the, atuang church themei nang khat ni the. Mei ta sw mak san, nang khou kungmei nai bam puni. You are here in Delhi, in Gurugram, Noida, or NCR region. feel at home sw thu, you are not longer a stranger. Mei tuang maksan nang taanv khou tei ping bam puni, confident mak bam puni. Mei khou tabui khou ngam ma, Ravguangc rui pumtan ngam laalou khang the. Mi tei application swna fresher guay khang salou ni pi tuang the. Nang kailuang tuang na tuang all local church member ni sw bam de, tiki khou ni feel at home sw thu, Ravguangc Bumaengh tuang taloumei pang khou rui na. Buzang aniu sa the, you are citizens along with God's people, holy people. You are members of God's family. Krebo Khrista rui taanv ta talou bi ganv khou, taanv ta talou bi ganv khou, Jihudimei guay rui aniu ta liaumei bammei tei kaniw thing na ngam mak khe. Kaipouc Khrista tuang talouna aniu ta na swna kawlou the. Together we are in his house, in the church, built on the foundation of the apostle and the prophets, and the cornerstone is in Christ Jesus himself. Apostle Kaipouc Khrista tuang disciples guay rui na gaychamv dincloumei, muhzwng guay rui na, prophet guay rui na dincloumei khou tei aniu lwmlou the. We, aniu meic guayna lwmloumei guay hei church tuang tiang akhat khat the tu e. Lord Jesus himself is the cornerstone. Kaikhun tuang tiang daihmei Kaipouc Khrista the. Nang aniu ni mei tuang church tuang tiang khat the. Ai tiang sw khang biumei da bammei nai bam tei aniu pam khou. Akhou tu cement tina raumei na, cement khatni combination na raumei na, tiang ta tan mak ge da bam tu ni no. Sa thina si. Built on the foundation no. Nang gaychamv ta ai gaychamv lou bi ganv khou, you are also part of the church building. Could be lam khat bar patmei tuang ni, tiang khat ni lam. Kaipouc Khrista ta tiang daihmei swna bam the. Aniu kai sw bi ganv khou e. Aniu kai swloumei thay mak ge, tazuanmei kai aniu lung e. Building khat khou zauc bi ganv khou, main tiang baihmei the di di na katuang de. Ke daihmei khat tu nai katuang e. Square swloumei. Khou ramh guayna support sw tuang. Hei ta engineer guay rui, civil engineer guay rui thay, thay sw e. Hei ta kumna, we are in his house. All the members, aniu ni ramh khat akhat khou, ravkai tuang khou tei bam the. Kaipouc Khrista rui na cornerstone swna, tiang dai swna aniu khou bam the. We are carefully joined together in him si. Ravkai tuang part akhat khou aniu bammei khou ta. Building structure khou sa tina mi ha. Becoming a holy temple for the Lord. The church is Christ, the church of God, the church of Christ is constructed. In him the whole building is joined together. Mi hei nai the. Mi hei meic guayna lwmloumei guay ni. Alaumei bam kandiu, thiam bam kandiu, disable sw bam kandiu, lat sa thay mak bam kandiu. Khrista khou bammei guay tho. We are, and New Living Translation na sa e, we are carefully joined together. Mi tu ravkai khou ta. Becoming a holy temple for the Lord. Khammei khou. Last verse khou. Through him, you, Gentiles, are also being made of the dwelling where God lives by his Spirit. Rey khou, the heavenly church is the home of God, where God dwell. Mi ta aniu thay the. Rey khou thu Jerusalem khou, Jerusalem tuang temple khou, Jerusalem tuang ravkai khou tei Ravguangc kai bamlou e twmei tuang understanding nai the. Old Testament ganv khou. The first and beautiful temple was made by King Solomon. It was destroyed by the Babylon. The second, the temple was built by Zerubbabel. Hei ta ni group khat rui na sw kasi rou de the. Kasi chang bam khou tei, Herod the Great rui na refurbish or kamei rui ganv na kasiamh katamlou de the tu e. Mi tuang Herod rui na kasiamhloumei tuang Jerusalem tuang ravkai tei, in ancient world, one of the wonders of the ancient world khou sw bam e tu e. Kazaeng thu, mi tuang kasiamhloumei Herod rui na kasiamhloumei tei ni Solomon tuang suang gay hian e twmei tu sa mak ge. Kei thu gold rui na kachaek rui na lou twna, miles and miles hei neih pat bi ganv khou sparkling sw e tu e. Jerusalem tuang ravkai ha. Sru guang Herod rui na kasiamh dammei, refurbish lou dammei, Zerubbabel kasiamhloumei tei, sw tuailoumei tei kamei rui na sw katamlou dammei tei, miles and miles hei gold rui na kasiamhlou twmei thu, neih riu pat bi ganv khou sparkling sw bam e tu e. Hei ta ni AD 70 khou Roman mei rui sw kasi rou de the. Taw thu Jerusalem tuang ravkai kage mak khe tuang e. Khrista khou, nang aniu hei gold kumna, sparkling swmei kumna aniu hei member sw bam the, mi tuang ravkai khou ta. We don't need to go to Jerusalem to worship God. Aniu nang pum khou, apum khou bam the. Ndu sei pari rui ra khou, Paul rui na samei tei, you Gentiles, once we are far, taw thu Ravguangc, Kaipouc Khrista, chief cornerstone tuang ravkai khou tei nai the, Jerusalem ta dat khang mak khe. Kumna thu khammei khou, aniu hei Ravguangc bammei bam pum sw the, ravkai sw the. Question for reflection. Mei hei sarauna luai khou. How have you sinned? or experience gospel center reconciliation between people. Aram hei ta pak khou taw tho. Let's go back to Assam. Let's go back to Nagaland. Let's go back to Manipur. It's between family. Kailuang tuang, nam nam tuang, tribe tuang, issue kaphungc pak khou. Mi hei nang howlou tha, nang experience lou tha, ai swna. Ai ni the, I also came from a broken church. Arammei ni church kanei pat re. Reconciliation sw the. Was that the true reconciliation took place out there? Nam baih baihmei khou pinpoint swna ai sa mak khe, ai ni victim mak khat the. Church tuang na sa makna, kaikhunc tuang, kailau zaeng khou rui, sandui zaeng khou rui, scheme zaeng khou rui, aniu ta Jihudimei rui na nang outsiders loumei Ravguangc zay pat aniu ta thuaklou the, aniu ta reconcile swlou the. Asei aniu pang kang khou nai bammei hei nangniw howlou tha, ni members guay. Experience loumei azuh dungc bam kan e, kuakloumei azuh nai bam kan e. Mei hei corporate tuang sa khou, individual tuang makmei khou, mei howlou e ta thu, aniu lung khou makumlou khou, o, howlou mak ge ta thu, kalumlou bam khou, sw tu sw bammei tiki kachangmei tuang reconciliation hamh mak ni twmei hei aniu kakhatlou khou, hei ta corporate khang sa khou, khamhmei khou khatni luaimei khou individual. Is there another Christian who has hurt you deeply? How does looking at what Jesus did on the cross empower you to forgive them, or to forgive her, or to forgive him? Ni experience lou bam da aniu pang khou. Ai experience lou e. Alau mei bam khou, class high school, class 2, 3 khou bam khou ai sa gay the. Ngai pu ra ta laalou tuang, ai ni laalou tu nai, akhuay ni nai, hei ta ni ai realize sw da re. Ai dai tha bei ganv khou nang tu sw puni tu tuang the. Kitchen tuang suri samei ha, dai tha bei ganv khou kabung khou ta, hei de, na ta thu ai na khat sw puni alung khou ding tuang e. Kana makmei tuang reason bam khwan e na. Ai dai tha ta thu ai thiam mai the, nang dai the ngam mak khe. Ai dai tha bei ganv thu nang lou tuang e na. Swluai puni tu tuang e. Rambaihmei thaymei kabung khou suri git khang hei the. Kabung khou suri git liang chat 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 kana swlou khang tu tuang the, alungning ha. Alung pum lang lang na. Hei tuang lungning tei, bu hei, bun hei bu thum guay nai di na. Dai tha bi ganv khou sw ni sw ngam ma. Kanei ta bi ganv khou meic pha pat the, Bible school khou. Meic rammei khang scholarship tii, aniu khang tii ma. Scholarship kagi bammei hei thu pat de. Hei tei college rui na, lung khat hei thu, building project hei thu tang ngam ka tuang. 10% na sin, 20% na sin tii ma. Aniu pamei guay pou. Aniu thu kasa phang ni nangniw ni ta lam bo tei thi se. Aniu guang namei ganv hei fund guay tei divert swna tang ngam. How zaengnamei finance secretary, college tuang treasurer pu ta. Aniu kage naimei guay sw the, hei guay phungc guang tho, bank statement phungc guang tho, bui bui sw the. Swlou mak tuang. Heipu tw ni arana mak ge, aniu best guay hei. Lungpuam tuang the, kuaklou khang kuang tuang the. Heikumhmeipu hei nailou e. Kummei guay hei siu hakna thu kuaklou ni mak ge. Kung hak de. Lam khat khat pat la. Heipu lungning pat la. Du hak na gam da tuang the ta. College khat tuang principal sw bam e. Heikumhmei guay nangniw khou ni nailou dai. It could be a silly reason. Ramh khat khou kaikhunc tuang bam ni, khat bam ni. Kummei guay tei, Kaipouc Khrista khou rui na pumtan lana sw mak san tho, aniu true reconciliation hei laa khang kung puni e. Aniu meic guayna meic gaymei sin de. Kuaklou thaymei ni mpeyna nai bam kan de. Taw taw nimei tuang process hei aniu khou office khou nung tuang taanv bam khou ariu bam nuh de. Ke Ravguangc khou nganglou pi ganv khou, aniu joy neihlamei phang puni, suaihiam phang puni twmei hei salou nimei tuang the. Mi ai sa bammei atuang ram swan ta ai dauh bam tuang ram mak ge. Nang tuang pri rap mak khou atuang kummei nai e twmei tei sa bam tuang the. Kummei zaeng rui na, impossible twmei mak e Ravguangc khou laa sa kan the. Jihudimeipu khatni Palestinemeipu kanei, zaengnameipu tei, khamh khou relief camp khou, reliefmei tuang pachei zat lana ariu da re twmei tei, tabui zaeng khou rui Khrista khou lwmloumei zaeng khou rui na. Mi tei kumna nang asei aniu ni mi tuang question hei thanlouna, nang alau bam khou ni nuh e, taw taw bam ni nuh e. Mi kummei tuang nai bam khwan e thei, aniu chaeng baihmei khat sin mak khe. Ravguangc khou na, Kaipouc Khrista aniu ta thuakloumeipu khou na zaucna, pumtan la mak ge thei, nang kakuaklou ngam makna, ai kakuaklou ngam makna panty luaina de bammei nai bam tw ni. Nang aniu ningtowmei thu, aniu ningtowmei the. Aniu ningtow makna bammei, meic rammei khou nang taloumei ta ni, meic rammeipu khat nang khou akhou kummei tuang makumlou bammei nai bam tw ni. Kaniw khou ni Ravguangc rui na pumtan tiilou guandiu. Aniu ta ni kuakloumei ganv azuh nai khang e, ai tu thay mak bam tuang, nang tu thay mak bam tuang. Mei khang ta ni kalum bam khou ai tanmei guay chum the na sa nuh mak ge kandihmei guay ni. Nang rui tangc khuayloumei ta ni nang hu bam nuh the. Heipu tw rui na, chumhmeipu tw rui nang ta ni kuakloumei sw kandiu. Mei khang ta ni kalumlou bam khou, hei ta ni Kaipouc Khrista khou rui guangmei tuang, cross khou rui kailoumei tuang, Kaipouc Khrista khou pumtan guangmei ganv khou mei ni tang ngam khang de. Mi ta nai bam khou, luailou khou, once we were outsider, once we were separated from the citizenship for the program, from the program of God. But now, Kaipouc Khrista tuang taanv dai, kakhou lwmloumei pang khou rui na, katuang taanv taanmei pang khou rui na, aniu ta di hei Ravguangc pam gut khang 24/7 access sw nuh the. Aniu khou kaimei kummei na dat mak khe. No one is inferior or superior. Ravguangc hu khou mi tuang suaihiam tei aniu meic guayna khou nai bam e. Aniu karam bam e, perfect mak ge. Mi tuang suaihiam tei asei guangna bammei guay khou, khatni freshers guay khou confident naimei, gay taanv taan nimei tuang latowmei sw bam kandiu twmei hei meic guayna khou remind sw dat pi tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc rui na swloumei sw diu tho. Thuanc ku the. Thuanc ku the, aniu tuang pastor rui ni aniu khang pary gaymei phungc guanglou dinc chuyna kathuk minna dincloumei khang tei, kumna scripture rui ni pa chuyna pa patloumei tei Ravguangc rui suaihiam dincloumei sw kandiu. Tau da mathangc ta kei dat khang sw khou, tithaymei kaganv tei naina bam e, department kathuic rui kaganv tei guanglalou nuh e. Youth zat rui na information khatna tithaylou ni the. Aniu Face the Book twmei tuang Bible study series hei aniu Revelation 22 last week, last Sunday tei swlou the, kumna gayna takailou the, ngai dai ni ngailou kan the, a big milestone ni kum luailoumei tuang the. Kumna liamhloumei taw August tuang Sunday kanei nai sei le, next Sunday hei off sw di kho twmei kumna suti swlou the, kan se thu, kumna Face the Book tuang Revelation 22 tei luailou he tina, swtow dat tung hei ke, ai suti laalou pw khou swna kum sa guangmei sin mpeyna nai, mpeyna encourage sw e, sei, two Sunday suti swlou the, lung hamh makmei ndauh e, kum e ke, uza nunc guay ni the, kumna next month khou hei the book of Job, Job tuang book ta poetry book the, kumna mei ta kumna study sw dat khang rui, kaniw ni ka preparation sek kage nai e, kumna aniu youth tuang taanv sek ni nai twmei zaeng khou rui Sunday kanei hei off swloumei tuang the twmei tei kum saloumei tuang the. Kumna Bible study khang tarina bammei nunc guay ta mpeyna thuanc ku e tiki, mei Sunday kanei khou thu kumna nangniw tuang individual tuang study series ta takaina bam tho twmei tei kum saloumei tuang the, thuanc ku the. tuang siamruai taanvmei phuamlingmei nac guay khou Ravguangc ruina zianloumei kauh thangc rui kaimei kum, mbaanv tuang khou ni aniu khat le khat tuang siamruai sw ngam khang, khat le khat tuang khuaylou kanmei guay tei Khrista zanc khou ruina pumtan nai lana kuaklou kari ngam khang aniu khou pumtan tiilou tho. Lu gaymei ni suan kumcna kaipouc ringhmei Ravguangc na khou pumtan naimei tuang the. Taw thumei tuang bam khou rui piangna ta pak ni the. Meic guayna ta nang rui ramluailou pu tho. Hapta sansanmei khou katang taanv baina tat puni, travelling sw ta bam puni, flight khou, train khou, gari khou ta bam puni, nang ruina duaklou pu o. Zing khou ga khou taanv taanvna bammei, school tatna bammei, lairik sw kathayna ta bammei, business swna bammei, officer guay office tatna bammei, oja guay ruina dinhpouc dinhpey swna bammei meic guay ni nang bangc swlou pi tuang the. Sei tuang service hei kham khou luaimei nganvna suan matowna neihla nunc ta thuanna aniu piang madak ni the. Kadai swna sei Fresher Sunday tuang kaba tei sei guang thanmei guay kani nang kachulou ho. Kaniw khou lungning gaymei, confident gaymei, thauna gaymei tiilouna, ravchaptatmei swna mi tuang kadai ram kataanv taanv baina ta bam khou sini lamluailou pu tho. Taw mi tuang bam khou ta pak ni the, guang dam tuang Sunday kadaw gayna tuang dam masan aniu meic guayna ti hei nang ruina lamluailou pu tho twna thuanc kuna Kaipouc Jisu zanc khou huayney the. Amen.